Hai, selamat petang. Bertemu kembali lagi bersama dengan saya Petlin Nail dalam rancangan Warna-Warni Borneo pada setiap hari Kamis jam 4 petang. Hari Rabu WWB dilayan, Pak. Begitulah trademark dia. Tapi kali ini lucu sedikit lah. Saya mau perkenalkan kita punya bos pada hari ini, kita punya tuan pada hari ini yang mana akan memberitahu sesuatu yang penting yang ingin disampaikan pada hari ini. Okey. So, tanpa menunggu lama, tanpa membuang masa lagi, saya akan persilakan tetamu jemputan kita, Encik Supian Buang, pengurus bahagian persembahan dan pembangunan artistik. Ini kena sebut bagus-bagus nih ya. Takut silap. Hai Tuan, apa kabar? Hai, bagus, baik. Jadi hari ini dia malu-malu sikit, dia terpaksa buka mask. So tadi dia pakai mask, sekarang dia kena buka mask. Okay. So apa kabar bulan puasa nih? Alhamdulillah sehat, kabar baik. Kamu apa kabar? Baik. Alright. So sekarang nih Tuan, kita mau perkenalkan Tuan nama dan juga latar belakang lah. Mungkin boleh perkenalkan diri. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam keluarga Malaysia, salam satu budaya. Nama saya Sufian bin Buang. Bapak saya punya nama ada unik sikit, Buang. Ada unik sikit. Unik sikit. Jarang-jarang ada berlaku kan. So anak keempat dalam 12 orang adik-beradik. 12 orang adik-beradik. Semua masih ada. Saya anak keempat lah. So bulan April ni adalah bulan mulia bagi saya lah. Birthday gitu. Birthday. Mau kasih tahu juga. Jangan lupa. Tapi yang keberapa tu biarlah rahsia. Biar rahsia. Itu angka-angka tu kita angka-angka tu biarlah rahsia. So bekerja di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah lah daripada 1996 until sekarang lah. 1996 sampai sekarang. Ya. Waktu itu saya belum lahir lagi. Belum lahir lagi ya. Mungkin ada yang belum lahir di kalangan yang menonton ni kan. Jadi mungkin latar belakang pendidikan. Okey, bersekolah di sekolah rendah di SK Darau Mengatal. Oh, di sini juga? SK Darau Mengatal. Lepas tu berpindah ke sekolah menengah di Saint Peter Telipuk. Saint Peter Telipuk, sewaktu zaman-zaman kami memang Saint Peter Telipuk memang meletup lah. And then terus bekerja di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Pada waktu itu masih di Lembaga Sukan dan Kebudayaan. So dipisahkan Lembaga Sukan dan Kebudayaan itu menjadilah Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Wow. And then dapat tajaan daripada kerajaan negeri untuk menyambung pelajaran di Aswara. Wah. Ini tempat yang saya mau pergi nih. Ya, memang tempat-tempat kalau minat tentang kebudayaan dan kesenian itu memang sesuai lah. Bukan saja di Aswara lah, tapi banyak di UMS pun ada kan, di ITM dan di USM. And then lepas itu kita dapat tajaan lagi beasiswa daripada kerajaan Indonesia di Indonesia lah. Wow. Di Bali, saya belajar di Art Center di Bali. Di Bali. Bali di Indonesia. And then sambung ke Narasuan University Thailand. Wah. Itu kira boleh dikatakan pengalaman belajar walaupun tidak orang bilang full sampai 3 tahun, tapi itu adalah satu pengalaman yang tidak akan dapat dilupakan dan mungkin pengalaman tu yang memang susah untuk diperoleh oleh mungkin sebilangan orang gitu. Lagipun ini sudah kira macam luar biasa sebab ini luar jangkaan saya Tuan. Tuan sudah belajar di 3 buah negara. Malaysia, Indonesia dan juga Thailand. Jadi kalau di Malaysia berapa tahun, kalau di Thailand, Indonesia berapa tahun? Okey, saya ambil ni lebih kepada sertifikat sijil lah. Sijil. Dia tidak dalam setahun lebih kurang begitulah. Wow. Jadi pengalaman cukup berharga sebenarnya. Ya, memang. Jadi bagaimana pula dengan profession? Ya, sekarang ni Tuan adalah sebagai pengurus bahagian persembahan dan pembangunan artistik. Jadi mungkin boleh ulaskan sedikit tentang role Tuan di LKNS. Okey, untuk saya bagi cerita sedikit lah. Sebelum saya menjadi seorang pengurus, saya adalah seorang penari. Okey, daripada seorang penari terus kepada jurulatih, kepada koreografer, menjadilah penyelaras persembahan. Lepas itu menjadi penolong pengurus, di mana pada waktu itu pengurus bagian ini Encik Sadian Sadio. Jadi lepas saya jadi penolong pengurus, saya pindah ke Pinampang selama 5 tahun untuk menjadi pengurus Pusat Kebudayaan Sabah Pinampang. Dan tahun 2020
kembali ke bagian yang saya telah lama sekali. Jadi di sini seperti biasalah menyelaras ataupun menjadi ketua bagian ini lebih kepada persembahan yang orang bilang ada di yang kita sediakan di mana-mana acara lah di persembahan dan juga artistik. Iya, lebih betul. kepada mungkin seni warisan Iya, dan betul. sebagainya. Betul. Dan sebenarnya guys, pada hari ini kita mau promosikan sesuatu pertandingan ataupun program kepada anda semua. Jadi mungkin kita tanyakan kepada Tuan Supian dulu, apa sebenarnya pertandingan yang kita mau promote hari ini? Okey, betul. Ya. Okey, apapun terima kasih kepada Warna-Warni Borneo ataupun Borneo Time TV. Saya lama tidak masuk TV. Ini kira orang bilang yang Okey, untuk kita punya topik hari ini adalah pertandingan bakat. Maksud saya lebih kepada Bostri. Bostri. Maksud dia Bostri ini bakat orang Sabah, Sarawak, Semenanjung. Jadi kita orang bilang kita buat orang bilang penjenamaan yang lebih catchy, lebih simple untuk orang orang ingat. Orang ingat. Ya. Mungkin sebelum ini nama pertandingan ini apa sebenarnya? Sebelum ini kita sebenarnya banyak pertandingan yang kita telah buat di bagian ini pada tahun yang lama lah, maksudnya tahun lalu sebelum BOS ini Tugu Budaya. Tugu Budaya sekarang Tugu Budaya sudah itu memang salah satu program yang memang terbaik lah Tugu Budaya itu. Lepas itu kita masuk LKS Talent. LKS Talent itu kita buka kepada semua bakat yang ada di negeri Sabah. Semua bakat yang inilah, bukan saja nyanyian, bukan saja tarian, tapi semua bakat diketengahkan pada masa itu. Lepas itu mulalah BOS. Jadi dia hanya khas kepada bakat orang Sabah saja. Kita tertutup dan tidak kepada orang bilang Sarawak, Semenanjung. Jadi kita just buat BOS itu untuk bakat orang Sabah. Kita mau menilai dan kita mau melihat macam mana bakat orang Sabah tu. Pada tu zaman orang bilang, kalau tidak silap saya sudah COVID kalau tidak silap saya. Jadi berarti dalam 2 tahun lalu? Ya, kita buat secara online. Secara virtual lah. Ya, secara online. Dan ceritanya sekarang ni pada tahun ini kita buat kita brand balik nama tu adalah Bostri. Jadi itu mungkin terinspirasi daripada mana? Mungkin menambahkan dua lagi negeri ataupun benua untuk join kita sekali. Ya, bila kita berbincang dengan pengurus besar, kita punya ketua sektor saudara Masih dan juga kita punya pengurus besar Encik Meki Apison berbincang mengenai bukan saja daripada kedua-dua orang besar saya panggil lah. And then saya punya bagian sendiri pun untuk mencetus ataupun memberi idea-idea semua di bagian saya itu memang talented, memberi idea-idea yang orang bilang boleh kita ingat lah macam Bostri ini. Jadi kita kebetulan pula buka kepada Semenanjung, Sarawak. Jadi why not kita guna Bostri itulah. Dia lebih pada orang bilang senang mau ingat lah. Lagi pun catchy kan. Catchy ya. Bos, pasal ada tree gitu. Jadi orang pun tertanya-tanya apakah pertandingan sebenarnya. Jadi mungkin sebelum ni sudah berapa kali dianjurkan? Satu kali ataupun sudah beberapa kali? Untuk BOS ni sudah 2 kali lah. Ini yang kali kedua lah. Yang melibatkan terbuka kepada Semenanjung, Sarawak. Kalau yang tahun yang sudah tu lebih kepada Sabah sajalah. So ini cabaran kepada orang Sabah akan fight kepada negeri-negeri di Semenanjung Malaysia dan juga di Sarawak. Itu dia punya cabaran lah. Ya. Jadi mungkin boleh explain sedikit apa justifikasi pertandingan sebenarnya, dia punya tujuan. Okey, impact dia. Okey. Tujuan untuk kita punya ini orang bilang program ini ialah untuk mengangkat semua bakat seni. Sebab untuk program ini lebih kepada bakat seni tari yang kita tonjolkan. Kalau sebelumnya kita open kepada mana-mana bakat. So kali ini bakat seni tari yang kita tonjolkan lah, bukan saja di Sabah, malah di Malaysia sekali. Ini satu pertandingan yang best saya rasa sebab kita buka kepada Sabah, Semenanjung. Jadi kita akan saksikan berbagai jenis persembahan, mungkin daripada tradisional ataupun contemporary. Okey, dia ni lebih kepada kreatif lah. Kreatif. Tradisi kreatif lah, begitu. Sebab kita mau orang bilang koreografer yang ada ni mungkin sudah berapa tahun pandemik dan mungkin ada koreografer yang rindu untuk berkarya. Jadi saya pikir ini ada salah satu untuk
kasih ingat semula dong punya apa orang bilang apa namanya nostalgia. Kenangan lama. betul, sebab banyak koreografer di Sabah ini yang memang Ya, talent. Jadi inilah salah satu justifikasi dia kita mengangkat kesadaran di kalangan warga Malaysia dan termasuk juga negeri Sabah ini untuk apa nama orang bilang lebih mengenali kita punya budaya ni lah. Budaya dan tradisi. Tapi kreatif dia ada garis panduan. Dia bukan kreatif yang kita lepaskan kreatif tu nanti macam-macam jadi dia kan. Jadi kita ada garis panduannya. Dalam syarat-syarat tu kita ada. Betul. Jadi mungkin saya boleh tanya dengan Tuan hari ini, apa sebenarnya tujuan, mungkin Tuan boleh explain lah, apa sebenarnya tujuan orang untuk membuka satu kategori contemporary, sedangkan sebelum-sebelum ini kita mengekalkan tradisi punya tarian, dan sekarang ini dibuka kepada contemporary, kreatif begitu. Jadi mungkin apa dia punya kelebihan sebenarnya? Okey, kalau biasanya tradisi tetap tradisi, yang memang itu sudah orang bilang yang kita tidak berlari daripada tradisi itu. Tapi bila kita mau kepada yang baru, kepada yang kreatif ni, kita bukan bilang lupakan kepada tradisi, tapi asasnya tu kita masih kekalkan. Cuma lagi pengembangan dari segi orang bilang kalau kita tengok tarian Sumazau contohnya, Sumazau kita just nampak yalah begitu saja. Tapi dari segi mencantikkannya, menambah nilainya tu melestarikan. Ya, betul. Jadi itulah kenapa kita buat pertandingan tarian kreatif ini, tapi ada garis panduannya. Betul. Ini pun yang saya fikir adalah sekarang ni ya kita di arus pemodenan, tapi bukan berarti kita harus memodernkan tradisi tersebut. Tapi untuk menarik perhatian daripada viewers kita dan juga masyarakat, kan mungkin kita touch up sedikit supaya persembahan itu menjadi lebih menarik dan sebagainya. Dan tidak lari kepada best. Maksudnya tidak lari kepada tradisi itulah. Orang masih kenal lagi bahwa ini suku, tapi lebih pada kreatif ni lebih kepada kita buat penceritaan dalam contohnya Hominudun gitu kan. Macam mana imajinasi orang, macam mana Hominudun tu, apa yang berlaku, dia pengorbanan yang macam mana. Jadi kita terjemahkan dalam bentuk tari. Jadi orang begitulah. Penceritaan tu diaplikasikan melalui persembahan tarian tu kan. Jadi orang pun nampak gambarannya. Okey, dulu dia di sini, di situ, dan apa dia punya pengorbanan dan sebagainya. Jadi ditarikan benda. Jadi sangat-sangat menarik. Okey, jadi mungkin kalau boleh tahu Tuan, kategori mungkin peringkat umur ini ada dihadkan ataupun okey, untuk peringkat umur ni kita terbuka kepada mana-mana peringkat umur lah, kecuali kalau yang kita faham lah, kalau yang terlampau muda tu memang sukar lah. Dan juga kalau yang terlampau berumur tu, tapi kalau yang berumur tapi still strong, dia lalukan tidak ada masalah. Macam kasihan tu lagi lah gitu. Iya. Okey, jadi mungkin persiapan untuk pertandingan ini memang sedang berlangsung ataupun? Okey, untuk persiapan ni dia melalui banyak prosesnya. Proses dari segi pembentangan kertas kerja. Kita ada orang bilang mesyuarat pengurusan, mesyuarat board of directors, sebab dia melibatkan kos. Jadi bila melibatkan kos dan juga orang bilang kos yang tinggi, so kita kena minta kelulusan kepada pihak-pihak yang tertentu lah, kita punya bagian atasan lah. So benda ni telah diluluskan di mesyuarat board of director. Jadi sekarang ini kami masih lagi dalam proses mengemaskan kita punya masih dalam, tapi macam mana pun syarat dan dia punya tarik memang sudah ditetapkan. Tinggal lagi mau kasih umum, papar poster. Terus tunggu penyertaan. Jadi itu kita war-warkan lah. Terima kasih juga lah untuk dapat kita mewar-warkan benda daripada awal. Jadi Tuan sudah mention tadi sebenarnya benda ni melibatkan kewangan yang tinggi. Betul. Maksudnya dia punya hadiah pun lumayan. Betul. Jadi kepada anda semua, jangan lepaskan peluang untuk sertai pertandingan Boss 3 ni, sebab ya mungkin ramai yang penari-penari dulu yang memang sudah rindu, yang PKP ni orang tidak tahu buat apa. Orang bilang tu berharap sudah saya punya ni tulang ni dia bilang gitu. Jadi orang yang aktif menari sebelum ni pun terpaksa mendiamkan diri dan sebagainya. Inilah masanya kamu untuk terus berkarya. Jadi saya percaya memang selepas ini banyak penyertaan ni. Kita mau kasih semarak balik kita punya semangat industri seni. Kesenian kita, sebab kan 2 tahun menyepi. Jadi kali ini kita mau kasih dia, orang bilang semarak, kasih warna-warni. Warna-warni lagi balik. Warna-warni Borneo. Ya, betul. Warna-warni Borneo. Jadi Tuan, bila pertandingan ini akan dijalankan? Okey, untuk pertandingan ini akan dijalankan pada bulan
bulan 10. Ya. Okey, dia pada bulan 10, di mana penyataan tu kita buka pada 3 hari bulan 10. 3 bulan 10. 3 hari bulan 10. And then tarik tutup dia pada 4 November 2022 lah. Jadi dia orang masih ada masa dalam 1 month lah, satu bulan lah untuk bulan persiapan ya. Sebab penilaian ini pada 7 hari bulan. Jadi penilaian ini untuk kita nilai untuk ke peringkat akhir, kita just antar video saja lah. Video melalui video lah yang kita nilai. Dan juga video ini kita nilai bertempat di JKKN. Di mana JKKN juga salah satu rakan kerjasama lah JKKN Negeri Sabah. Jadi guys, sebelum kita akan ulaskan banyak lagi tentang pertandingan ini, apa kata kita saksikan dulu video ini dan kita kembali selepas ini bersama dengan Tuan Sufian. Hai guys, kita kembali lagi bersama dengan kami dalam rancangan Warna-Warni Borneo di Layan Bah. Okey, kita masih lagi bersama dengan Brother Pian. Kita cakap brother sudah ni kali. Okay. Supaya lebih dekat. Bang Pian hari ini. Jadi sebelum tu guys, saya mau promote kepada anda semua bahawa kita punya backdrop ataupun kita punya hiasan-hiasan pada hari ini ditaja oleh LKNS seperti biasalah.
Okey, kalau setiap minggu kita akan ditaja pakaian tradisional daripada LKNS. Jadi hari ini saya memakai pakaian busana contemporary lah. Jadi saya tetap mau promosi kepada anda semua bahawa LKNS masih menyediakan dan juga tetap menyediakan sewaan pakaian tradisi kepada anda semua. Jadi kamu senang dapatkan pakaian tradisi di LKNS, kamu pergi tingkat 1. Okey, kamu boleh cari semua pakaian tradisi dan sewa di sana. Murah-murah saja guys. Okey. Alright, dan jangan lupa juga kamu boleh download aplikasi eCulture Sabah di App Store dan juga kamu punya Android pun boleh. Kamu punya iPhone boleh. Apa kalau iPhone ni? Pura-pura lagi. Okey, di mana-mana tempat kamu download, jadi kamu boleh download eCulture Sabah, alright. Jadi itu satu application yang sangat-sangat bermanfaat untuk kita semua. Okey, baik tuan. Kita berbalik kepada soalan tentang pertandingan ni lah. Okey. Jadi banyak orang cakap kalau pertandingan ni dipromosikan, diorang nervous sudah. Apa yang dinilai dia cakap. Jadi dalam pertandingan ini banyak sebenarnya aspek yang dinilai daripada juri. Betul. Jadi yang paling kena highlight lah dinilai oleh juri pada. Okey, untuk penilaian dalam pertandingan kali ini yang paling highlight lah kalau saya di sini ialah gaya persembahan. Gaya persembahan tu dalam 40% lah. And then creativity 30%, busana 15% dan kekemasan itu 15%. Jadi menjadikan 100% lah. Jadi itu memang sudah biasa kebiasaan lah untuk pemerkaan bagi pertandingannya lah. Jadi sambutan-sambutan pada tahun lalu walaupun virtual, macam mana sambutan tahun lalu sebenarnya? Sambutan pada tahun lalu kalau kita tengok bukan tidak merangsangkan, tapi memang ada sambutan sampai juga ratus. Cuma lagi kekangan kalau kita tengok dia online. Jadi dan satu lagi keadaan pun PKP perlu ada kumpulan. Jadi kan masa itu memang kita sudah kira emosi ke apa? MCO emosi, sorry. Maafkan saya. banyak short form kan kita lupa sampai lupa lah. Emosi pun MCO kan terlupa. Jadi itulah kekangan salah satu lah. Jadi mana yang solo, mana yang menyanyi itu memang senang lah. Dia boleh buat di rumah. Tapi kalau berkumpulan memang agak sukar lah. Itu kita punya sebenarnya kita punya kekangan lah. Kekangan lah kan. Ya, sebab betul. Berkumpulan ni diorang ada masalah dari segi mungkin social distancing dan latihan. Ya, betul. Jadi kali ini saya rasa di musim endemik ni pasti lebih mudah lah. Pasti lebih mudah dan saya pikir sangat-sangat meriah. Meriah lah lepas ni. Sangat meriah lah. Memang kita rindukan kemeriahan dalam seni tari ini. Kalau seperti yang dulu-dulu lah, kita sangat rindu. Ya. Okey, jadi tahun ni adakah pemarkahan dinilai melalui undian? Untuk yang undian ni lebih kepada orang bilang kumpulan popular, kumpulan popular lah. Awards lah. Award kumpulan popular. Jadi dia dalam kategori hadiah tu lah, kumpulan popular. So marka untuk pemenang lebih kepada juri lah. Juri lebih kepada juri. So kalau tidak fair juga kalau kita mau bagi undian melalui yang pertandingan tu kepada ialah pada orang bilang orang awam, saya pikir nanti yang tidak bagus lagi juara. Kalah. Yang bagus kalah itu yang Jadi mungkin kita untuk adilkan pertandingan ni. Betul. Ini adalah pertandingan yang berprestige bagi saya. Jadi memang patut dinilai melalui pemarkaan juri lah sebetulnya. Betul. Jadi supaya adil. Okey, selain daripada itu kan saya mau tanya sekali lagi, mungkin adakah kategori tarian? Maksudnya walaupun kreatif tapi dia ada pecahan-pecahan ataupun dia satu saja? Satu saja. Dia tidak kategori kalau dulu dia ada kategori yang orang bilang dalam bos dulu dia ada nyanyian, dia ada apa. Jadi ini sekarang kita lebih kepada tarian kreatif tradisi. Jadi bagaimana pula dengan awards? Kalau tadi ada kumpulan popular dan mungkin ada anugerah-anugerah sampingan yang lain, mungkin penyanyi terbaik atau penyanyi pula penari tidak. Untuk yang award ni lebih kepada Johan, tempat ketiga, Sagawati dan juga orang bilang kumpulan popular. Itu saja. Sebab kalau sudah dipilih di peringkat akhir ni, saya punya semua adalah yang terbaik. Yes, betul. Bagi saya fair kalau tidak ada penari terbaik, tapi bagi saya semua adalah yang terbaik. Semua mempertahankan seni tari itu sendiri. Betul. Ya. Jadi guys, sekarang ni kita hold dulu soalan-soalan kerana kita selepas ni kita akan ada game sebenarnya bersama dengan Tuan Sufian. Jadi PUBG kah? Game PUBG bukan? Game PUBG boleh juga ni kalau kita on. Alright. Tapi sebelum tu guys, apa kata kita saksikan dulu VT ini dan juga iklan ini dan kita kembali selepas ini. Alright.
Hai, kepisenangan. Yan na po nga imang Alliance. Yan na po nga duta bahasa Kansanusun id program Cintay Bahasa Etnik di pinanjul de LKNS di Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai Jomoyu, Kopi Ranggayan, Oku, Ichigu Ika. Arahi oku dara domongowi Jomoyu Natanan. Tako mayak di program Cintai Bahasa Etnik Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Assalamualaikum mga lukus pagariku. Ngaranku si Syaidatul Mulia, wata aku Imabul Madin. Itawag yuban raken si Cigu Mulia. Ililitaton, Duta Etnik Sandaya Sabah, program Nepoditi, program Cintai Bahasa Etnik Anjuran dari Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, aku Cibai Susuk, Intora Tahol, Randalom no program Cintai Bahasa Etnik Anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Hai, Kopi Andayan kau ngawi, Yoku I Alvindi Albinus mantat Siti Telupit. Magano aku do kasivatan diti, domi tangar, ponsi kau kuma Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, domi nanak dogo do kasivatan, sumiliu do duta e-culture, duta bahasa etnik Dusun Labuk. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kesula dan kimiawi. Ada lupanan muyu mengentong like si Facebook Cikgu Yusri mewakili etnik Dadumpas. Hai, Kopi Besian kuma Dievungavi, ngaranku Elsie Joy Kanis, mantat Bingkur Keningau. Salam budaya. Yoko Cikgu Nur, mantat Persatuan Pebilung Bersatu Sabah Pebisa. Hai Kopi Warongan, salam budaya, Om Salam Sabah Maju Jaya Sukau Kiawi. Ngaranku si Jas Marian Masingka ataupun Obliak Pawon Muyu Cikgu Jas. Assalamualaikum, salam kasih lasa. Inganku Resdi Mona Mudasir atau Cikgu Mona. Assalamualaikum, naranku Sarina Majindi. Kemudian aku maya satu program Cintai Bahasa Anjuran Lembaga Kebudayaan Sabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak salam Kopi Antoy. Ngadanku Siti Resmawati binti Iman. Lagi bersama dengan Encik Supian pada hari ini. Dia hari ini segak bergaya. Kalau saya pakai baju warna biru, kalau dia pakai baju warna hitam. Tapi sebelum itu kita mau tanya dulu, busana apa yang dikenakan pada hari ini? Okey, baju saya pada hari ini adalah baju daripada inspirasi daripada suku kaum lah, Ranau di Ranau, Sun Ranau. Jadi baju ini moto kontemporari punya lah. Kontemporari Ranau. Betul. Jadi kalau saya pula orang boleh nampaklah ini adalah corak-corak Borneo, Dayak Lundaya. Jadi hari ini saya bertemakan kontemporari Lundaya lah. Okay? Jadi pada hari ini kita tidak mau kasih lupa tu games. Kita tetap juga buat games pada hari ini. Kalau sebelum-sebelum ni ramai sudah. Encik Mas pun datang sini, dia pun kena juga ni game. Jadi Tuan Supian pada hari ini pun tidak boleh juga ketinggalan dengan games ni. Jadi apa kata kita start kita punya game pada hari ini. Okey Tuan, dia punya games pada hari ini adalah Tuan mesti meneka bahasa ni. Mungkin maksud ataupun kalau pro mungkin maksud dia apalah, tapi kalau untuk syarat kali ini bangsa apa ni? Ini bahasa daripada suku kaum apa gitu. Ini kali lah. Test power betul. Okey, jadi apa kata kita dengarkan dulu audio yang pertama. Abantang. Boleh ulang lagi sekali? Boleh ulang sekali lagi? Suara si Rosario. Abantang. Suara Rosario. Abantang. Abantang. Abantang, Okey, Abantang. Macam saya punya kawan punya selalu cakap ni Abantang si Binton. Kalau siap-siap rungus ini. Rungus ke tu? Macam mungkin sekali lagi Bu Vazoy Tabantang macam itulah. Abantang. Nah, kita sah lagi. Betul tak? Kita kunci lah. Kita kunci. Kompom si Binton. Okey, betul jawapannya. Dia suka rungus.
Kalau tuan salah nih kena denda nih tak? Ya, itulah saya risau nih kalau saya salah nih. Jadi saya mau dengar macam suara-suara abantang. Abantang dia bilang. Jadi Teknologi. kita boleh bagi kelonggaran juga untuk dengarkan berkali-kali supaya tidak salah. Ya, betul. Alright, audio yang kedua. Kansayan Rumatong. Alah, ini susah ini saya rasa. Susah ini. Paling senang nih. Macam bahasa Jepun saya dengar nih. Bahasa Jepun. Kansayana macam saya dengar nih. Sekali lagi. Kansayan Rumatong. Ini saya pernah dengar kawan saya nyanyi nih. Kalau bukan si Chal, Nodinipun. Ada clue sudah. Ada clue lah. Ini murut lah kalau itu. Murut, murut Kansayan ya bilang. Oke, betul. Mungkin jangan heran lah kalau ada tiba-tiba bahasa Rusia terkeluar di sini. Itu masalah tuh kalau ada bahasa Rusia. Tapi yang Kansayan tuh saya dulu kawan saya kuat nyanyi nih Kansayan, dia menarik bambu dia nyanyi itulah. Si Chal. Kansayan suku. Ya. Senang nih. Dah adil nih soalan nih, lebih senang nih. Oke, next audio. Anun bala. Ini macam ini saya risau saya salah nih. Susah sedikit lah mungkin. Betul-betul saya tidak tahu nih. Apa tadi? Angin malam? Oke. Anun bala. Sekali lagi? Boleh? Anun bala. Sekali lagi, hey Siri. Betul nih, saya tidak berapa no. Anun bala. Siri saya bagi respon pula kan? Iya, Anun Malak apa Anun Malak macam kita punya suku kaum itu. Rivian Remo saya tahu lah. Ini advance nih. Anun Bala apa kabar? Kalau Ipan Nemo saya suka kamu dia bilang alah ni memang expert nih. Betul, Lundaya. Yes. Macam champion no. Jangan-jangan semua bahasa dia tahu nih. Mau dengar tuh angin malam, Anun Bala. Memang unik kan bahasa kita di Sabah. Yes, sangat memang terbaik. Oke, audio yang seterusnya. Kabansayan. Kawan saya. Teruskan. Ini pun saya pun mungkin boleh salah. Kabansayan. Nikah. Ini sebelah-sebelah yang ada sebelah-sebelah yang ada penyu kan nih, nasilap saya. Dia penyu. Macam ada jalan simpang tuh ada penyu. Kalau nasilap saya ini suku kaum Tatana nasilap saya. Yes, betul. Dusun Tatana. Dusun Tatana. Bagus. Bagus kerja di kebudayaan ini tau. Semua boleh tahu nih. Banyak tuh. Banyak 217 subetnik, 40 lebih suku etnik banyak kan. Jadi mana tahu kalau kamu tiba-tiba tidak tahu, ini ada kamus kita. Tidak apa. Alright. So audio yang seterusnya. Pitukam ramai-ramai. Allah, ini susah nih. Ini susah nih. Pitu kamu ramai-ramai. Ini saya meminta talian ayat nih kalau begini. Ini susah. Sekali lagi. Pitukam ramai-ramai. Pitukam ramai-ramai. Pitukam ramai-ramai. Mari ramai-ramai. Mari ramai-ramai. Begitu Pitukam ramai-ramai ini kalau nasilap saya mau panggil kawan saya ini kalau talian ayat nih di talian ayat. Pitukam ramai-ramai ini kalau nasilap saya ini bajau sama. Bajau sama ya. Oleh karena hari ini kita pun bertemakan ya, bajau-bajau. Jadi ya pitukam ramai-ramai, bayan lagi. Belakang lupa CC. Ya, dia mahir tau. Oke, beritahukan gemuruh tuan dapat 5 markah dan Gojek mau pulang RM100.000. Bijak pula saya ini. LKNS. Terima kasih. Wih, hebat nih tuan nih. Jangan-jangan semua bahasa dia tahu nih. Tidak juga semua lah. Oke, mungkin bahasa Brunei lah sedikit. Miatu miani. Miatu miani. Miatu miani. Ada kawan Brunei ya, dia selalu kadang-kadang berjok-jok lah miatu miani. Siapa pun tahu apa arti miatu miani. Miatu miani macam tu macam ni. Kalau bahasa ni pula Kadazan tahu sedikit. Kalau Kadazan sayonara. Oleh kerana tuan ada Kadazan sedikit kan? Jadi sedikit lah. Kalau Kadazan ni
susah saya mau sebut. Banyak ZZ kan? Banyak ZZ ya, pakai laza, zio segala itu. Boleh lah, ada bunyi-bunyi lah. Approve lah, approve. Kalau mungkin bangsa siapa lagi ya? Mungkin belum Bisaya, yes, Bisaya. Oh, ini Bisaya saya udah berapa. Tapi dengar boleh lah. Boleh lah dengar, boleh tapi boleh detect. Tapi kalau mau cakap ni bukan senang juga Bisaya ni. Sama juga contohnya Iranun pun saya rasa susah mau anak belajar lah. Ya, dan saya pun baru tahu, bukan baru tahu lah, saya pun tahu sudah yang Bisaya Sarawak lain bahasa dan juga orang punya culture. Bisaya Sabah lain, tapi ada satu lagi Visaya. Visaya itu jangan. Visaya jangan. Itu negara jiran. Itu negara jiran, itu jangan. Dia bilang itu jangan. Itu santik-santik kah? Pilih-pilih nakayo. Pilih nakayo. Alright, hari ini memang spotting lah Tuan pada hari ini kan. Jadi Tuan, sebelum kita lanjutkan dengan kita punya talk show pada hari ini. Ya, teruskan. Saya nampak di depan ni macam ini replika. Kalau ini macam gendang betul Pak. Jadi bolehkah kita minta Tuan bagi demo sedikit tentang bunyi-bunyi ini gendang ni. Dengar cerita, memang ex daripada Aswara kan. Jadi of course dia akan tahu ni tentang muzik, tentang tari-tarian dan sebagainya. Jadi ini kalau saya memang sumbang lah. Apa kata kalau Tuan sendiri? Okey, untuk ini oleh kerana tema kita bajau, jadi saya cuba main limbai lah. Limbai. Okey, apa kod kita? C ke E? Z. Lari daripada pitching. Jadi kalau untuk tarian limbai, dia punya musik instrumen antaranya adalah apa? Ini contohnya ini gong, kulintangan. Dan juga of course penari lah. Of course lah. Limbai lah. Limbai lah. Itu dalam mana? Tapi kalau musik inilah. Jadi kita mula lah kan. Jadi kita tidak payah panjang lah kan. Lama saya main musik ni. Tidak apa. Yang penting ada satu harap yang Makau tak diome. Kalau salah jangan marah, kita coba saja. Okey, saya coba. Terus ini ya. Macam risau ini. Bismillahirrahmanirrahim. Lama sudah. Ya, babuk sudah. Okey ya. Itu jari itu memang beginilah, memang dia. Betul. Sebab kalau kita pukul begini, dia punya tone bunyi different. Oh ya, nampak kan? Betul. Tapi kalau kita dia macam berganda. Berganda. Dia ada adalah perbezaan untuk pukul gendang ni. Dia ada skill juga lah. Macam tidak cukup kuat kan? Nanti saya berlatih lagi dengan Tuan Subian. Boleh. Kalau di tempat saya, di bagian saya, unit music, Saudara Maman yang dia punya ketua lah. So di sana kita boleh, kalau mau belajar boleh datang. Kita tidak ada masalah. Selain daripada belajar datang sana, memang ada kelas ataupun bengkel yang pernah dianjurkan. Okey, kalau pada masa yang ini memang ada di bagian kita ni, bagian lembaga kebudayaan ada bagian latihan. Dia memang banyak mengajar lah juga tarian, muzik. Tapi kalau ada siapa-siapa yang berminat untuk belajar alat muzik tradisi, kita mengeluarkan kedatangan anda untuk belajar. Anda harus mendaftar di sana ya. Yes, dan kita juga, saya lupa beritahu, di samping saya promo bos ini, kita ada juga Rakan LKS. Rakan LKS ni dia bermacam-macam genre seni, cabang seni. Dia boleh ini apply di Google Form ataupun di website Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah. Dia ada di situ. Wow. Jadi kalau berminat boleh datang, tidak masalah. Tidak masalah, jangan tidak lulukan. Okey, jadi sebelum itu guys, apa kata kita share dulu live kita pada hari ini, dan selepas ini kita ada lagi topik yang kita mau highlightkan kepada anda semua. Jadi jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami dalam rancangan WWB di Layan Bah.
Hai guys, masih lagi bersama dengan kami, saya dan juga Tuan Supian pada hari ini. Okey, hari ini guys, jangan lupa kamu set dalam fikiran kamu bahawa pertandingan BOS3 akan dijalankan tidak lama lagi, beberapa bulan sahaja lagi guys. Jadi kita habis dulu nih di kemerdekaan nih, terus register jadi peserta BOS3. Okey, jadi apa syarat-syarat dalam pertandingan itu, Tuan? Okey, untuk pertandingan BOS3 ini syarat-syaratnya mestilah warga negara Malaysia. Of course lah. Dia terbuka lah kepada warga negara Malaysia, dan dalam BOS3 ini yuran dikenakanlah RM300. RM300 Malaysia saja. Betul. Berkumpulan. Jadi boleh kolek-kolek lah, mana yang mungkin tidak sponsor boleh kolek-kolek. Dan hadiah pun lumayan, bukan kaleng-kaleng hadiah. Bukan kaleng-kaleng guys. Lumayan juga dia. So konsep pertandingan tarian kreatif kali ini lebih kepada contohnya kita tarian rakyat, and then legenda dan lain-lain. Tapi dia mesti memilih salah satu lah jenis tarian saya yang dipertandingkan. Dia bukan bentuk rempaian lah. Dia just orang bilang kalau rempaian ini dia bertukar-tukar, murut, dusun, apa semua. Jadi dia bukan, dia ambil satu dari segi suku kaum mana, contohnya Kerazan. Okey, dia ambil legenda Hominudun. Ya, betul. Jadi dia akan paparkanlah dia punya kehidupan di sana macam mana, dia punya apa. Jadi dalam tuan lah. So peserta dalam satu kumpulan tidak kurang daripada 6 orang dan tidak melebihi 12 orang. Ya, itulah. Jadi 6 ke atas tapi tidak lebih dari 12 orang lah. Betul, tidak lebih dari 12 orang. So kita punya saringan pertandingan ini, dia akan dibuat di atas talian. Dan pertandingan akhir akan dibuat secara langsung lah, bertempat di Jabatan Kesenian Kebudayaan Negara Sabah JKKN. Wow, ini yang tidak sabar nih. Betul. Depan saja nih. Betul. Dan peserta wajiblah mengisi borang penyertaan melalui Google Form lah yang kita disediakan. Nanti kita akan sediakan, dan semua syarat-syaratnya akan kita paparkan di kita punya Facebook dan sebagainya. Jadi kalau saya mau cakap di panjang nih syarat-syarat. Panjang nih. Ya. Durasi dan sebagainya. Betul. Jadi itu sangat penting untuk kamu take note sebenarnya. Jadi saya ambil yang di ujung. Keputusan juri adalah muktamad. Panjang. Ya, yang paling hujung sekali keputusannya adalah muktamad. Okey. Betul. Jadi Tuan, mungkin boleh bagi tahu sedikit tentang hadiah. Okey, untuk hadiah ni memang lumayan. Memang lumayan hadiah ni. Kalau bilang beli baras 2 kilo 3 kilo itu lebih apa sih? So hadiah untuk saya tempat pertama ni 10,000 K. RM10,000 Malaysia. RM10,000 Malaysia. Memang lumayan dia punya hadiah lah. Price worth ini memang 10,000. Kita menghargai kerja-kerja seni ini, orang-orang seni ini, kita itulah RM10,000. Tempat kedua RM8,000. RM8,000 guys, bukan kurang 50% guys, tapi dia baru kurang dalam 20%. Tengok. Betapa bagusnya. Betul, memang berbala lah. Tempat kedua 8,000 kan. Yang nombor 1 10,000 dan tempat ketiga RM5,000. Dan Saguati RM1,000 untuk 3 kumpulan saja. Sebab dan juga hadiah popular tu RM500. Kita mengambil 15 peserta akhir. Hanya hadiah sampai begitu sajalah. Iyalah. Sebab dalam 3 tambah 2 mungkin 3 6 7. Betul. 7 penerima hadiah. Betul, 7. Yang Saguati itu adalah dikatakan kumpulan-kumpulan harapan yang mau ke begitulah. Jadi yang selebihnya tidak dapat tu apa boleh buatlah. Tapi bagus juga sebab balik modal. Yang RM500 ni balik modal. Betul. Dia yuran 300 kan. Dia untung 200 lagi. Tapi proses untuk pertandingan ni, kalau saya punya pengalaman lah, kalau bilang minat itu mungkin wang ringgit itu tidak dikira. Tapi kalau bilang berminat dalam dunia seni ini, wang ringgit itu kau kena tolak tepi. Tapi kau punya karya yang kau hasilkan itu adalah yang utama. Betul. Sebab apabila kita minat dengan suatu benda tu, kita akan invest masa, komitmen dan sebagainya. Dan wang ringgit tu sebenarnya untuk sebagai akses sebenarnya. Untuk akses mungkin iuran ataupun transportation ataupun kita punya dana dan sebagainya. Tapi bila kita fikir balik, yang utama tu adalah kita punya minat, kita punya karya yang kita persembahkan tu. Betul.
Jadi mungkin Tuan Supian boleh kongsi sedikit. Yalah, pernah jadi artis, pernah jadi pelakon luar negara, pernah membanggakan Malaysia dalam beberapa pertandingan. Jadi mungkin boleh share sedikit tentang experience dalam pertandingan-pertandingan yang di peringkat kebangsaan dan internasional. Oke, kalau di peringkat kebangsaan ini festival tari lah. Dulu festival tari Malaysia, lembaga kemudian ini antara nama-nama besar di Semenanjung lah. Kalau ada pertandingan mesti ada tempat. Mesti ada tempat. Jadi kalau di antara bangsa internasional kita pernah menjuarai pertandingan folklore festival di Rusia. Di Rusia pada tahun, saya lupa tahun berapa tuh, Rusia, dan juga di Turki lah kita dapat naik Johan pada tahun itu. Jadi bukan pertandingan itu bukan 10 buah negara tapi seluruh all over the world. Seluruh negara. Ya. Jadi kita banggalah menjadi rakyat Sabah yang berbilang kaum dan berbagai etnik, dan juga kita dapat sebarkan kita punya budaya ini di seluruh dunia. Betul. Semua mata yang memandang masa itu mesti terpegun dengan kita punya persembahan. Sangat terpegun, dan kita punya persembahan memang unik lah. Jadi Tuan adalah salah satu penari masa itu. Ya, memang salah satu penari. Dan mungkin ada experience dari segi mungkin sebagai coach dan sebagainya. Mungkin boleh share. Untuk sebagai jurulatih ini saya pernah ajar, ini pengalaman saya lah. Saya ajar orang yang tidak boleh dengar dan tidak boleh bercakap. Itu antara satu pengalaman pertama saya mengajar tarian, di mana biasalah kan kalau sudah mengajar orang dia tidak boleh dengar beat. Dia tidak boleh bercakap, kau just bahasa isyaratnya. Jadi itu adalah satu sumber saya punya orang bilang tekad tuh untuk mau mengajar yang orang-orang di luar sana yang berminat tentang seni, tidak kira dia cacat atau sempurna. Yang penting kita sharing ilmu untuk kita punya seni budaya ini lah. Sangat bangga dengan usaha Tuan sebelum ini. Jadi sebenarnya selain daripada ini jadi coach, mungkin Tuan pernah mengajar di sekolah-sekolah ataupun macam mana? Pernah mengajar di sekolah-sekolah juga lah. Mengajar di sekolah kalau zaman-zaman dulu nih, ialah kita baru belajar untuk mengajar. Jadi sekolah ini adalah salah satu experience kita. Kita punya pengalaman. Jadi kalah menang tuh biasalah. Jadi memang syok lah. Memang dulu zaman-zaman dulu rakan-rakan yang sebaya saya ini memang fighting dalam pertandingan sekolah. Kalau siapa menang, kita kongret. Kalau kalah pun kita tidak bilang kita kalah dan kalah seterusnya. Kita akan bangkit dan bangkit. Betul. Jadi bagian ataupun bidang lakonan pula. Itu pernah berlakon ataupun bertanding teater kah, berlakon di mana-mana kah? Jadi mungkin boleh share dengan kami semua pada hari ini. Oke, semasa saya belajar di Aswara, saya banyak mengikuti teater musikal lah. Teater musikal. Pengalaman teater musikal. Jadi semasa saya di lembaga kebudayaan di Sabah juga saya banyak buat telemovie lah, tempatannya ini lah, telemovie Sabah yang salah satunya yang saya memegang watak utama Estera, Nada Cinta, macam-macam boleh jadi bersama dengan pelakon-pelakon yang kira ternama lah di Sabah juga. Itu yang di Sabahnya lah, dan juga mengikuti program Astro, Cicit bersama Azwan, banyaklah juga. And then untuk lakonan di luar negara pula, saya punya pengalaman yang saya tidak dapat lupakan. Saya pernah mengikuti produksi luar nih, dia pernah terbitkan Bangkok Dangerous. Jadi pelakon-pelakon itu memang international punya. Jadi saya memegang watak sebagai para mensuara pada masa itu. Movie itu wayang itu Cheng Ho. Salah satu orang bilang cerita sejarah lah. Tapi masalahnya tayangan itu tidak dimainkan di Malaysia sebab ada faktor-faktor yang mungkin tidak boleh diterima pakai. Jadi dia hanya saya berlakon di Indonesia, di Thailand dan di China lah untuk lakonan yang internasionalnya. Saya rasa saya beruntung lah dan dapat pengalaman yang sebegitu, berlakon dengan orang-orang yang berpengalaman. Internasional pula. Internasional pula. Kalau di Malaysia ini berlakon dengan pelakon-pelakon yang sekarang sudah meningkat naik nih, memang pengalaman yang tidak dapat dilupakan lah. Cuma sekarang ini agak slow sedikit lah untuk bidang itu sebab kita sibuk dengan kerja yang betul. Dengan tugasan memegang jabatan sebagai pengurus bagian persembahan dan sebagainya. Jadi itu adalah satu pekerjaan yang sangat-sangat menginspirasi saya sebenarnya, dan satu experience yang membangkitkan semangat kami anak muda sebenarnya untuk berkarya. Sebab kadang-kadang bila kita pikir balik, satu hari nanti saya mau jadi seperti dia, dan selepas kita
sampai ke tahap itu dan kita mau improve diri kita, tetap mau improve diri kita dalam bidang apa yang kita minati. Jadi orang bilang tuh berkarya tuh susah kita mau hadkan. Kita akan terus berkarya dan terus meningkatkan kemampuan diri kita sendiri. Jadi dalam dunia process is never end. Ya, dalam dunia seni ini kan kalau kita bilang give up untuk belajar di sini, saya rasa rugi. Ya, betul. Apalagi kalau di negeri kita Sabah ini kaya dengan tradisinya. Sayang kalau kita tidak belajar dan tidak ambil tahu tentang seni budaya yang ada di negeri kita sendiri. Begitu. Jadi satu lagi last question daripada saya, Tuan. Mungkin Tuan boleh terangkan apakah kepentingan ataupun orang bilang tu sumbangan kebudayaan ini dalam konteks pelancongan? Oh ya, tarikan pelancongan. Tarikan pelancongan. Kalau kita tengok kan, kita banyak tempat-tempat destinasi yang terbaik di Malaysia. Kita ada pulau, kita ada danum, kita ada Gunung Kinabalu. Jadi kaitan tradisi ini kepada pelancongan ini sangat-sangat berkait. Sebab kalau pelancong datang, dia tidak semestinya dia tengok keindahan saja, tapi dia mau tengok warna-warni. So kita sajikan dengan tarian tradisi kita dan yang tahu bahwa tarian itu tarian suku kaum mana. Jadi memang berkait. Jadi impact dia kepada negeri kita, satu pelancong akan dapat belajar pengalaman experience culture itu di tempat kita dan dia akan mungkin sebarkan di negara dia dan balik negara dia mungkin orang akan mau coba datang untuk mau ambil tahu dan itu salah satu pengembangan ekonomi lah. Dan juga kepada suku kaum yang ada di suku etnik yang ada di situ, kira orang bilang orang punya pendapatan lah, bukan sejak mungkin dia tengok dari tarian, tapi mungkin daripada craft tangannya, dia punya kostum, dia punya macam-macam lah yang boleh dihasilkan dalam betul. Dan saya ada soalan lagi yang mungkin soalan berat lah mungkin kan. Tapi kan untuk kita tahu sekarang ni kan anak muda semakin berkembang dari segi orang punya talent. Jadi dari segi talent dan orang punya hasil seni lah, tarian dan sebagainya. Jadi apabila orang mendapat bayaran rating yang kurang memadai, jadi apa komen Tuan tentang hal itu? Sebab kalau kita lihat negara-negara luar, dorang sangat mementingkan talent ada value. Betul. Jadi kalau macam di Sabah sendiri, pasti ada orang bilang tu bayaran yang mungkin kurang memadai dan sebagainya, minta kurang-kurang dan sebagainya. Jadi apa komen Tuan tentang tu? Okey, memang satu soalan yang memang terbaik lah bagi saya. Ini soalan yang sangat-sangat boleh dikatakan hot lah. Okey, masa ini saya ambil pengalaman lah. Masa saya berkecimpung dalam bidang kesenian ini, minat seni ini tidak kira uang ringgit. Kadang-kadang kita menari pernah dibayar RM5, RM10, itu pengalaman. Jadi kadang-kadang kita tidak sadar bahwa bayaran itu memang orang bilang satu bayaran yang rendah lah. Tapi minat kan, jadi mau belajar benda tu biar bayaran berapapun kita minat. Tapi untuk zaman sekarang ini, kalau bilang bayaran yang sebegitu, saya pikir itu terlampau lah. Itu lagi orang bilang merendahkan kita punya seni ini. Jadi bagi saya lah, kalau dalam dunia nyanyian, tarian itu dia perlu ada standar bayarannya lah. Tapi masalah kita sekarang pula di yang ada di negeri Sabah ni, satu daripada penganjur. Sometimes macam lembaga kemudian negeri Sabah, okey mengangkat artis ini. Okey contohlah. Artis ini labelnya sekian, dia perlu dibayar RM2,000. Itu kira memadai. Itu ada label ya. Label mungkin dia punya grade yang C ke B ke. Jadi kita angkat benda tu, tidaklah bayar 100, 200 kan. Jadi kalau penganjur mengatakan bahwa budget kita tidak ada. Dia bergantung je. Tanggung jawab dari penganjur sebenarnya bila dia menganjurkan sesuatu, dia mengetengahkan persembahan dalam dia punya event. Jadi of course dia kena sediakan dana yang berpatutan untuk bayaran kepada persembahan. Jadi kadang-kadang orang pun perlu sedar bahawa persembahan ini kadang-kadang orang menganggap yang okey, dorang ni baru, dorang mau promote dorang punya talent dan sebagainya, dorang terima ajalah yang sedikit bayaran yang separuh dan sebagainya. Tapi bila kita berbalik, apabila kita betul-betul minat dengan kebudayaan ni, kita appreciate orang punya karya dan kita seboleh-bolehnya bayarlah dengan value yang berpatutan. Betul. Jadi itu yang saya kalau kita compare sama Semenanjung ni banyak event-event. Kalau masa saya di situ sebagai penari freelance pun ada yang boleh beli rumah. Sebab terlampau banyak persaingan di situ. Jadi sampai harga tu pun jadi tinggi. Jadi kalau kita di Sabah ni dia tidak begitu rancak seperti di Semenanjung.
Tapi saya pikir dengan masa-masa yang akan ini selepas pandemi ini, saya pikir dia akan mulai rancak. Dan saya pikir penganjur pun akan memikirkan dari sudut sebab untuk kos tarian ini, untuk membuat satu persembahan, dia bukan yang begini kos sudah siap. Dia akan ada proses latihannya. Kan penari pun perlu ada orang bilang tambang pergi latihan. Yang paling penting adalah satu adalah tes dan juga orang punya idea. Betul. Dalam karya tu. Betul. Itu adalah value. Sebab kalau bilang kau mau cari orang lain, kau terfikir, okey, saya perlu hire ini, saya perlu hire penari ini. Sebab apa? Sebab orang ada satu ketertarikan dan juga kreativiti sendiri. Betul. Jadi itu ada value untuk kumpulan ini. Jadi semua pun karya ada value. Betul. Semua karya ada value dia. Cuma kita tengok value dia macam mana, adakah standard dia mencapai apa penganjur mau ataupun tidak. Jadi bagi saya semua karya ada dia punya standard sendirilah. So dari segi bayaran itu saya pikir macam saya sendiri pun saya tidaklah mau penari itu dapat RM50 satu orang. Tidak berbaloi bagi saya. Tidak berbaloi bagi orang. Jadi pikirkanlah yang mana-mana di luar sana yang mau menganjurkan cara kebudayaan ini, pikirkanlah orang bilang rate untuk penari ataupun penyanyi. Jadi kita akan pikirkan itu. Okey, satu kata-kata semangat untuk bakal-bakal peserta yang bakal menggegarkan pentas Bostri kali ini 2022 ni. Jadi kata-kata daripada Tuan. Okey, untuk Bostri kali ini saya mohon kepada penggiat-penggiat seni di luar sana maupun di Semenanjung, di Sarawak, di Sabah untuk sama-sama kita memeriahkan kita punya pertandingan Bostri ini. Sebab Bostri ini selepas pandemik begitu lama, kali ini kita ada bersemuka. Jadi kepada koreografer, pengkarya-pengkarya yang ada di luar sana, jom sertai Bostri, cabar minda anda untuk mengikuti pertandingan Bostri ini. Jangan malu-malu. Terus apa orang bilang daftar. Okey, jadi guys, thank you very much. Terima kasih banyak-banyak kerana anda semua sudi menonton kami dalam rancangan kami setiap minggu, terutama dalam rancangan Warna-Warni Borneo. Dan hari ini terima kasih kepada Encik Sufian bin Buang sebab sudi datang bermain games dengan kami pada hari ini. Jadi meluangkan masa bersama kami memberikan ideologi. Jadi thank you very much. Semoga pasti kita akan terus melaksanakan program-program yang memberikan bakti kepada masyarakat, terutama dari segi kesenian dan kebudayaan inilah. Jadi guys, kita jangan kemana-mana. Kita akan berjumpa pada minggu hadapan. Mungkin kita akan jemput perempuan pula ataupun penari pula ataupun duta-duta. Betul. Semuanya ada clue. Ada, semuanya ada clue. Okey guys, jadi jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana pun boleh. Kita jumpa selepas ini. Okey guys, kita jumpa pada episode akan datang. Bye-bye. Saya Petty Nile dan Encik Sufian. Abang Pian. SB Pian. SB Pian. IG. Follow. Okey. Okey, bye guys. Jumpa lagi.